Halo guys, kembali lagi di channel Dina Channel. Di video kali ini aku akan membuat sunlight slime. Ya, kita membuat sunlight slime. Ya udah, kita langsung get started. Bahan ke satu ada lem final ya, lem glue. Dan yang kedua sunlight, maksudnya slime activator. Ini slime activator ya. Dan sunlight, pastinya ada sunlight dongkat, sunlight slime. Ini sudah aku tuangin ya. Dan alatnya ada pengaduk sendok dan mangkuk ya buat naruh. Ya udah, kita deh. Ini kan sunlightnya sudah masuk, kita langsung masukin satu. Aku pakai satu botol. Setelah kalian pakai apapun. Dan jangan lupa subscribe channel aku ya, dan isi tombol like biar aku lebih semangat lagi. Kurang gak ya sunlightnya ini? Kayaknya sih kurang loh guys. Enggak tahu sih. Nah, lemnya sudah masuk, kita langsung aduk ya, campur sampai merata. Kok warnanya jadi kayak gini? Ya, kayaknya kurang nih sunlightnya guys. Ini kayaknya aku akan tambahin lagi. Dan ini aku akan tambahin sunlightnya lagi ya. Gunting dulu. Kurang nggak ya? Sedikit lah. Sudah cukup. Nah, kalau sudah tercampur rata, yang terakhir kita seperti biasa masukin slime egg ya. Slime egg sedikit demi sedikit. Ini slime activatornya aku buatnya dari gum. Aduh, maaf kesinggol. Kok di situ warnanya beda sih guys? Ini loh warnanya beda ya. Oh no, slime-nya tumpah. Slime activatornya maksudnya. Kita langsung tuangin. Sudah kayak agak proses penggumpalan tapi sedikit. Ini tadi tumpah guys, slime activatornya. Kok enggak menggumpal gitu ya? Atau kebanyakan air? Enggak sih, masih ada. Kalau kurang kita tambahin lagi. Ini sudah ada proses penggumpalan. Ini kan sudah ada agak mengumpal. Dan ini slime activatornya tadi aku tambahin gum lagi. Kayaknya tadi kurang gum ya. Kita kasih sedikit aja. Nah, sudah ada proses penggumpalannya guys. Kita tambahin lagi. Ini ya sudah agak menggumpal. Dan ini tadi aku tambahin slime activator lagi kan. Aku aduk-aduk pakai tangan. Tapi kayaknya nih masih lengket banget guys. Gak tahu kenapa biasanya buat slime nggak kayak gini. Emang kalau buat sunlight slime itu emang kayak gini ya, tapi kalau sudah didiemin bagus, walaupun masih agak lengket gitu guys. Ini lengket.
ini sudah agak jadi. Jangan kau nak rasa petang kau Ren. Sudah ada proses. Sudah ada proses penggumpalannya ya guys. Kita tambahin filter lagi secukupnya. Masih sudah agak menggumpal ya guys. Batina nggak video guys nggak video YouTube itu orang ngerti rausangan pun kurang sedikit lagi. Oh my god, kebanyakan. Kita kembali lagi. Oleh para babu loro tuh loro enggak nyapa turu malah gak sehat. Aku cepetin sampai menggumpal aja ya guys. Ini ya guys sudah jadi ya, tapi agak lengket sedikit. Kalau didiemin jadi nggak lengket. Aku dulu juga pernah buat guys. Ada nanti yang sudah clear aku kasih ke part 2-nya ya guys. Sekian dulu, ini sudah jadi tapi kayak gini. Tapi kalau sudah diemin nggak kayak gini lagi guys. Dadah, sampai sini aja ya videonya ya. Thanks for watching teman-teman, jangan lupa subscribe, comment, like, dan subscribe.